Junta, building better Africa. Masiku apitawo kunali nkhani yomwe inavuta m'masamba mchezo makamaka pa Facebook pano angakhale masamba ena ma WhatsApp ndi mwina motero. Nkhani yomwe ndakubweretserani mtsiku la lero ndi nkhani ya mzimayi uyu amene akutchedwa kuti Roda Gadama Misomali. Mzimayi ameneyi ndi mmodzi mwa azimayi amene wakhala akupikisana nawo pa mpando wa uphungu makamaka pa ma primary elections ku chipani chija chodziwika bwino cha DPP. Komatu pa masiku apitawo zinachitikanso ndithu kuti mayiyu atapikisana nawo sizinayende monga mmene ambiri amafunira. Koma izo zili chomwecho kunapezeka kuti zisankho zija zinagamulidwa kuti zibwerezedwenso kachikena. Angakhale atatero kunapezekabe kuti kunabwera chigamulo choti mayiyu waluza. Izi sizinamusangalatse mayiyu angakhale anthu ena omutsatira omwe anali mbali ya mzimayiyu sizinawasangalatse. Tsopano mzimayiyu walengezesa kuti akukayimirira payekha. Iye sananene kuti wachoka mchipani cha DPP monga mchipani mmene chimafunira kuti ngati munthu wapikisana ndi nzake ndikuluza pa zisankho zachipulula ameneyo akuyenera kuthandizana ndi nzake kufikira pa 16 September mtsiku lovota. Koma mayiyu sanapange zimenezo, iyeyu wazituluka. Munthu uyuyu sikoyamba kumuona kapena kuti si munthu woyamba kumuona kupanga zimenezi. Kulinso ena mwachitsanzo tikuwuzani za ku Nsanje lalanje kumene kuli Nana Nthanda Nkhumbanyiwa amene dzuloli walengezedwanso pa msonkhano umene anapangisa Dr. Kabambe ku Nsanje kumene panali pa ground ya Dinde kunapangidwa msonkhano wa UTM ndi kumene mayi kapena kuti msungwana mtsikana ameneyi Nana Nthanda Nkhumbanyiwa wakalengezedwa kuti walowa chipani cha UTM. Nthanda ndi mmodzinso mwa anthu amene anakhazikika kuti ayapikisane nawo ndi mayi Gladys Kanda ku Nsanje lalanje kumenenso zisankho sizinayende mmene iye amaganizira kapena kuti mmene amafunira sizinalongosoke motero anangochivomereza kuti wateromo watuluka muchipanimo ndikukayima payekha. Koma kenako timaganiza kuti akayimadi payekha ndikuzamva kuti ayi walowa mchipani cha MCP cha UTM. Tsono apa Roda yu lero lino ndi tsiku limene wakakumana ndi akuluakulu akudera kwawo kukadziwisa kuti iyeyu sikuti wabweza ganizo lake lofuna kuyimirira deralo ayi akupitirirabe ndi ganizolo ndipo akayimirira mu independent mchipani cha DPP chija wasunthamo potengera ndi zokhoma zimene akumana nazo. Apa tiwerenge mmene nkhani yalembedwera kudzera pa Capital FM akuti Roda Gadama Misomali yemwe akufuna kuzapikisana nawo pa mpando wa phungu mdera lapakati mboma la Mulanje lero azionetsera kwa akuluakulu ndi anthu ena amdera ali ngati phungu ima payekha. Mwambowu ukuchitikira pa mudzi wa Nkhonya mdera la mfumu yayikulu Chikumbu mbomali. Anthu osiyanasiyana asonkhana pamalopa kuti azalandire Gadama komanso kuzamva mfundo zake. Gadama Misomali anachita ganizo loyima payekha chipani cha Democratic Progressive Party DPP chitalengeza kuti zisankho zachipulula zomwe iye anapikisana nawo anapambana ndi Damson Chilewani ndipo mayiwa analuza. Izi sikoyamba kuchitika makamaka mndaleza kwathu kuno ku Malawi. Andale athu ku Malawi kuno amasintha mawanga poyeraera amasintha zochitika ndithu mu nthawi imene ambiri akuyembekezera kuti akhoza kuona zinthu zina zachilendo.
apa tilinso ndi chisanzo china pamene Joseph Mwandija dzulo lomweri anali nawo pa msonkhano wa UTM ku Nsanje pa Dinde ground pamene Dr. Kabambe analipompo ndikuwaonetsa anthuwa. Ndikuwerengereni mmene yalembedwera nkhani mosaonjezera zomwe ine ndili nazo mmutu mwanga. Ndi Joseph Mwandija omwe masiku apitawa achoka mchipani cha DPP nkulowa mchipani cha UTM ati anachoka mchipanicho kamba kuti atsogoleri ake amafuna matumba odzadza kale. Poyankhula mchisena Mwandija wati ndachita mwadiya udakwera ine poyamba chifukwa atsogoleri ake ambafuna makhonyobi koma matumba ojala kale. Ndachita mwadiya udakwera ine poyamba chifukwa atsogoleri ake ambafuna makhonyo tayu koma matumba ojala kale. Chabwino apopo akutanthauza kuti iye yakuti watsika bwato limene anakwera kapena kuti ngalawa yomwe anakwera walitsika chifukwa choti atsogoleri ake abwato limene anakweralo asamafuna matumba ahafu koma thumba lodzadza kale. Motero iye wapempha anthu amboma kuti akhale pambuyo pa mtsogoleri wa chipani cha UTM ndi cholinga choti apambane chisankho ndi chikudzachi pa 16 September 2025. Sezi zimalankhulidwa pa msonkhano wa UTM ku Nsanje pa Dinde ground kumene UTM inapangisa msonkhanowu ndi Dr. Dalitso Kabambe. Kwa lero ine ndikusiyireni pamenepa pamene ndikubwera ndi nkhani ina yokhudzana ndi mzimayi amene anangojoyina kumene chipani cha MCP watisiya muti mbuyomo anazatokota kwa basi kutokota kulankhula zambirimbiri zomwe zinali zosayenerera zosonyeza kuti akumfunira wina zosakhala bwino koma mapeto ake wapezeka kuti iyeyo ndi amene watsogola. Mwambi wathu wa lero tingonena kuti otsogola sakudziwika, motero osamatha mawu. Pangani subscribe, share and comment zambiri samakuphonyeni. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Samu Vita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.